Dhâddhi hotella masjid. Èngghi, lebur mon tèdung è masjid. Pan ghi' lagghu rowa èjâgâi bân sokona. "Cong, cong, cong, jâgâ, cong, jâgâ, cong," èko. Sèttong ngoca' tao na'-kana' rè, entar dâ' na' kèng entar tèdung. Nyengku na'-kana' polana nè'-kènè' ghulâ. Padahal ghulâ sè nè'-kènè' karo lowar. Apa mè' akopa' ka kèyo? Hah? Apa? Apana sè rajâ? Jhâ' toro' kadhâng kasorang, emba bi' dhibâ'ân ro. Allah, sè adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. È bun bârâ' adzan, è bun tèmor èsèn dhimmi malaèkat maot la'na. Para' matèya. Orèng binè' sè ta' ollè ka masjid nèka dalam tanda kutip dalam keadaan tidak sholat. Otabâ ca'èpon rèng Madhurâ ta' enning. È kanto bâdâ ta' enning, ghi? Hah? Napa nyamana? È Madhurâ mon ta' enning nèka lo' nèng ongghâ. È kanto mon ta' enning, mon ta' abhâjâng napa istilana kanto? Katamoyan. Sèra sè manamoy? Pon. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. فالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله، فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. صدق الله العظيم. أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru sè hadir è kasempadhân mangkèn, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut satu per satu karna katerbatasan pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namong dâ' sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para ghuru sè ampon alèngghi, sedikit pun ta' ngorangè ta'dhim bân hormat bhâdhân kaulâ secara pribadi. Secara istimewa, Takmir Masjid Al-Ikhlas beserta seluruh jajaranèpon. Jamaah Masjid Al-Ikhlas bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat yang hadir. Tor jhughân ta' kalèp aparatur pemerintah, pemangku desa, secara istimewa Muspika, Bapak Camat Jatibanteng, dan juga Bapak Kapolsek Jatibanteng, bân sadhâjâ jajaran aparatur negara di lingkup Jatibanteng yang hadir. Ahlan wa sahlan habibana wa sayyidana Hadratal Habib Yusuf. Oke. Sè partama, ngèrèng kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor ka Allah. È kasempadhân malem mangkèn kaulâ bân ajunan bi' Allah ètakdir alèngghi apolong dalam rangka pengajian umum untuk meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah. Masjid Al-Ikhlas sa'at mangkèn abâdâ'âghi acara Sè èrabui kalabân Jam'iyah Sholawat Darul Muttaqin. Samoghâ'â apolong kaulâ bân ajunan sa'at mangkèn ka'dinto dhâddhiyâ parantara kaulâ bân ajunan pagghun apolong sampè' ka akhèrat dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridhoèpon Allah. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, kalabân shalawat bân salam ka'dinto samoghâ'â dhâddhiyâ lan-jhâlân kaulâ bân ajunan ollèya syafa'at. Kalabân syafa'at ka'dinto kaulâ bân ajunan bhâkal salamet. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, ada satu ungkapan, "Khairul biqa masajiduha, wa syarrul biqa aswaquha." È dhunnya ka'dinto tempat sè palèng bhâghus nèka masjid. Bân è dhunnya nèka tempat sè palèng jhubâ' nèka pasar. Tapè ta' langkong ghulâ ngabâlâ sanèka bânnè pas ambu ka pasar, koros sampèyan. Kenapa kok dinyatakan pasar nèka dâlem hadis tempat palèng jhubâ'? Karena è pasar ka'dinto, hadirin, tempat terjadinya perkara sè acem-macem, sè dâri perkara sè acem-macem nèka belum tentu bhâghus kabbhi. Bhender. Rèng ajhuwâlân atosân. Mon èkoca' jhubâ' kabbhi ta' kèra. Iyâ, mon èkoca' bhâghus kabbhi mustahil. Jhâ' tor kadhâng makè adâ' orèng nabâr è kabâlâ bâdâ nabâr. Bâdâ. Ghân bârâmpa rè, Bu? Sabidhâk. Ta' ollè 30. Billahi marè tabâr 53 ghellâ'. Padahal makè lala' ghi' adâ' nyabâ'. Tapè nèka dhâghâng Bhângkalan. Mon dhâghâng kanto ca'èpon Jungsara'an. Jati Banteng, ngghi. Bungking aku dhibi' sampèyan. Khairul biqa masajiduha. Tempat yang paling baik di bumi itu adalah masajiduha, masjidda. Kenapa? Karena tadâ' orèng ka'dinto entar ka masjid kecuali pastè niyatta ibadah, hadirin. Bhender. Ya, meskipun mangkèn bâdâ ka masjid nèka entar bân entar ibadah, ngamponga kemmè. Arapa? Gratis. Sèra, sè nonggu mik rèya. Ca' ghellâ' padâ. Dan ghulâ nèka nyaman ka'dimman, tempat sè palèng nyaman nèka ghulâ masjid. Saya itu ada di Pulau Jawa, ngghi makè Madhurâ Jhâbâ asllina. Tapè kan bi' rèng Madhurâ sè koca' Jhâbâ kanto nèka. Itu mulai hari Sabtu kemarin. Tèdungnga ka'emma, è masjid, ngallè ro'jit masjid. Dhâddhi hotella masjid. Ngghi, lebur mon tèdungnga masjid. Pan ghi' lagghu rowa èjâgâi bân sokona. Cong, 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 jâgâ, cong, jâgâ, cong, èko. Sèttong ngoca' tao na'-kana' rè entar dâ' na' kèng entar tèdung. Nyengku na'-kana' polana nè'-kènè' ghulâ. Padahal ghulâ sè nè'-kènè' karo lowar. Apa mè' akopa' ka kiyu? Hah? Apa? Apana sè rajâ? Icok kocang karo orèng ngasè nè'-kènè'. Sè rajâ apana? Bahaya dinna'. Ca' akopa' dâggi' okom polisi. Allahumma sholli ala Muhammad. Orèng entar ka masjid nèka pastè niyatta ibadah, hadirin. Orèng entar ka pasar, bâdâ sè kèng entara ajhuwâlân, bâdâ sè kèng entara nyopèt. Dhâddhi, mon ka pasar nèka cem-macem niyatta. Kèng mon ka masjid, pastè niyatta nèka niyat ibadah. Ma' bâdâ è masjid nèka kaèlangan, kèng kateppa'an copètta ambuwâ kemmè pas nemmo dhing sampèyan, jhâ' èkèco' pas ro. Dhâddhi, copèt jhubâ nèka kèng tara abhâjâng. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, karena masjid ka'dinto okoran kasaèan è bhumè. Mangkana Ghustè Kanjeng Nabi nèka dâlem hadis laèn adhâbu, "La taqumus sa'ah," tidak akan terjadi kiamat, "hatta yatabahan nas fil masajid," Kiamat nèka ta' kèra terjadi sampè' manossa ka'dinto jung-ejjhungan, jung-jâ'-rajâ'ân, jung-teng-ghântengan, jung-ghus-bhâghusân aghâbây masjid, tapè sè abhâjâng tadâ'. Insyaallah, mon è kanto napa-napa polè abhâjâng, jhâ' mangkèn sholawatan bârâmma nga' nèka. Mon lagghu' sebbhuna, insyaallah adâ'. Mon pas sampè' nga' nèka sè abhâjâng sobbhu haram kiamat ghi' abit. Kèng dimma sobbhu pas nemmo rammè nga' rèya. Palèng katello. Katello, Bu', jhâ' toro' kadhâng kasorang. Emba bi' dhibi'ân ro. Allah, sè adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. È bun bârâ' adzan, è bun tèmor èsèn dhimmi malaèkat maot la. Para' matèya. Bhender. Mala ghulâ sèttong bâkto, hadirin, toman lèbât è sèttong masjid. Dan ghulâ pangajiân pagi. Lèbât è masjid, masjid nèka rè'-narè' dhuhur. Polana lèbât è masjid nèka masjid adzan, dan ghulâ ngajhâk ambu ka supir, ambu ka lupir, abhâjâng. Kendaraan ghulâ èparkir, ghulâ maso' ka jeddhing awudu. Maso' ka dâlem masjid, alhamdulillah, sè adzan èlang. Ternyata coma entar adzan, marè adzan molè polè buru. Orèng èolok èro abhâjâng, tokang ngolok ka nyèmpang. Tokang adzanna masjid. Mon ta' abhâjâng jhâ' adzan. Mon adzan kodhu abhâjâng. Karna sampèyan nèka ngolok orèng, "Hayya 'alas shalah." Lah sampèyan "Hayya 'alas shalah" itu menyeru, mengajak tetangga, "Hayya 'alas shalah, mari kita sholat." Mangkana jâwâbbhâ "Hayya 'alas shalah" nèka ta' padâ. Coba tèngghu orèng adzan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Padâ jâwâbbhâ, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." "Asyhadu an la ilaha illallah." "Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Sama. "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," jâwâbbhâ. Kèng "Hayya 'alas shalah" laèn. "Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah." Bânnè jâwâb sanèka. Tapè, la haula wala quwwata illa billah. Anapa jâwâbbhâ mè' ta' padâ? Karna "Hayya 'alas shalah" ka'dinto ngajhâk abhâjâng. "Hayya 'alas shalah, mari kita sholat." Èjâwâb bi' sampèyan, "Hayya 'alas shalah." Iyâ, mayu sè abhâjâng, ayo. Dhâddhi sè è masjid bân sè è roma adâ' abhâjâng ngajhâk kabbhi. Mangkana, ketika "Hayya 'alas shalah" dijawab, "La haula wala quwwata illa billah," tadâ' kakowadhân alako to'at, la haula, tadâ' kakowadhân nyèmpang dâri ma'siyat, wala quwwata, bân tadâ' kakowadhân alako to'at, illa billah, kecuali kalabân partolongannaèpon Ghustè. Mangkana ghulâ bân ajunan tèngghu. Sè imanna kowat, sè imanna mapan, pastè ghulâ bân ajunan ka'dinto serghep entar ka masjid. Insyaallah, Jati Banteng dan sekitarnya, termasuk orèng-orèng sè semangat entar ka masjid, lebbi-lebbi abhâjâng berjamaah è lèma bâktona, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Nabi Muhammad ketika dari Makkatul Mukarramah hijrah dâ' ka Madinah, hadirin, yang dibangun pertama kali di Madinah itu ada dua. Yang pertama, Nabi Muhammad ka'dinto abângon masjid. Sè nomor dua, Nabi Muhammad abângon pasar. Sebelum yang lain direncanakan, sebelum sè laèn bi' Kanjeng Nabi èbâdâ'aghi, dâpa' dâ' ka Madinah, Masjid Quba adalah masjid yang dibangun baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salastarèna masjid, Nabi Muhammad mendirikan pasar di Madinah. Dua ini menjadi sebuah pertahanan. Yang pertama, masjid untuk menuju keberlangsungan hubungan kaulâ bân ajunan kalabân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân masjid, kaulâ bân sampèyan netral. Mon bâdâ è romana orèng, maka sahabat itu dibagi menjadi dua. Ada sahabat Ansor, ada sahabat Muhajir. Bâdâ sahabat sè hijrah, bâdâ sahabat sè dhâddhi tuan rumah. Tapè ketika bâdâ è masjid, netral. È masjid nèka tadâ' Ansor, tadâ' Muhajir, kabbhi tamoyya Allah Subhanahu. Kaulâ bân sampèyan mangkèn entar ka masjid. Sèra'a bhâi sè maso' dâ'-adâ' ollè neng-enneng è saf pertama. Meskipun sè dâteng dâ'-adâ' nèka RT atau RW, makè gubernur mon dâteng dhi-budhi, jhâ' neng kaadâ', kodhu noro' peraturan. Kenapa? Di masjid itu sama, di hadapan Allah kita sama. Tadâ' bhidhâna sè andi' jabatan bân sè ta' andi' jabatan. Sè soghi bân sè malarat padâ, abhâjâng adhep bârâ'. Ta' ollè polana sè malarat adhep bârâ', sè soghi jhâ' engko' soghi, pas noro' adhep bârâ', dhep dâjâ bhâi, ta' sah. Jelas? Siapapun yang jadi imam berhak untuk diikuti, wajib toro', hadirin. Sè dhâddhi imam, Pak Tèngghi. Sè dhâddhi makmum, Pak Camat. Kan tèngghiyân makmum, mar, ya? Pak Tèngghi aruku', Pak Camat mèkkèr, "Jhâ' engko' camat, pas noro' Pak Tèngghi." Pas asojud bhâi langsung ta' aruku'. Essa napa ta' essa? Kenapa kok demikian? Masjid ka'dinto tempat kaulâ bân ajunan ngadhep dâ' ka Allah. Sè è ka'dimma ketika bâdâ è ajunan Allah, kaulâ bân ajunan nèka tadâ' bhidhâna. "Inna akramakum indallahi atqakum." Manabi bâdâ è ajunan Allah, kaulâ bân ajunan ka'dinto tadâ' bhidhâna antara sè soghi bân sè malarat, sè andi' jabatan bân sè ta' andi' jabatan. Sèra sè bâdâ bhidhâna? Sè palèng tako' ka Allah nèka sè palèng molja, meskipun ta' andi' dhunnya, meskipun ta' andi' jabatan. Sèra asaos, mon tako' ka Allah, maka ka'dinto palèng molja è ajunan Allah Subhanahu. Mon è masyarakat kan bhidhâ soghi bân malarat, èngghi kan? Molodhân bhâi, molodhân rèng soghi bân molodhân rèng malarat ta' padâ. Mon sè amolodhân rèng soghi, onjhângan kol 2, kol 1 la asèla. Jhâ' èghurdhâk bi' binèna molaè pokol 11, polana berkat tamatta'an nèko. Bâdâ kantos nèko. Allah, kapan sè lakè' dâteng ka onjhângan mon jadi bhântèng, jhâ' rebbhuwân berkat binèna bân ana'. Dhân na' enjâ' kèng terro tao èssèna, tong, duwâ', tello', empa', lèma'. Bâdâ. Mè' bânnya' dinna'. Padâ, ghi. Tè, mon sè amolodhân rèng malarat, jhâ' sè entar ana'na. Eppa' ngalako. Kakè ka onjhângan, Jong. Kakè, Pak, engko' kennyangè. Kalau di hadapan Allah, padâ kaulâ bân ajunan. Makana dhâbuna Allah dalam Al-Qur'an, "Innama ya'muru masajidallahi man amana billah." "Innama ya'muru masajidallah." Angèng pastèna orèng sè abângon masjid-masjidda Allah. Lah, pembangunan masjid itu ada dua, kata ulama tafsir. Ada pembangunan masjid secara hissan, masjid èbângon secara bentuk fisik. Bâdâ pang-pangnga, bâdâ èccoranna, bâdâ labângnga, bâdâ keramikka. Itu bangunan secara fisik. Nyombhâng ta' nyombhâng lambâ' ketika èbângon masjid nèka? Nyombhâng. Bâdâ sè nyombhâng pèssè, bâdâ sè nyombhâng bherrâs, bâdâ sè nyombhâng alako, bâdâ sè nyombhâng manglo. Alako ta' alako, nolongè ta' nolongè, lakona orèng sala kabbhi bâdâ. Padâ bânnè Madhurâ. Lah, orang yang membangun secara fisik, sè abângon masjid nèka lho. Budiyân kaulâ bân ajunan èdântè' bi' masjid neng è Shiratal Mustaqim. Ajunan sè nyombhâng dâ' ka masjid, ajunan sè nyombhâng dâ' ka pembangunan masjid, maka kaulâ bân ajunan èdântè' bi' Masjid Al-Ikhlas budiyân, èdântè' è ka'dimma neng Shiratal Mustaqim. Sè toman nyombhâng dâ' ka pembangunan masjid budiyân, sampèyan ta' osa adhârâ, sampèyan budiyân nompa' masjid dâ' ka sowarghâna Allah. Amin. Dinah makè ta' nyombhâng la amin ghâllu, Bu. Mè' pola budiyân along-polong bân sè nyombhâng, makè ta' nyombhâng noro' ka dâlem sakalè. Ta' oḍâ, Pa', ka tengnga ma' èontallaghi. Iyâ, mon ta' nyombhâng noro' maso'. Jhâ' kobâtèr, nyombhângnga pèssè ta' bisa, nyombhângnga lako ta' bisa, ada pembangunan yang kedua untuk masjid. Pembangunan apa? Kalau yang pertama pembangunan hissan, sè nomer 2 nèka bâdâ pembangunan nyamana pembangunan secara ma'nan. Napa pembangunan secara ma'nan? Bânnè nolongè alako masjid, bânnè nyombhâng pèssèna masjid, tapè masjid sè bâdâ èyessè'è ibâdâ akadhi malem mangkèn nèka lho. Orèng sè ngessè'è ibâdâ è masjid, ka'dinto tamaso' orèng sè abângon masjid, tapè pembangunan secara ma'nan. Masjid nèka wâ'-duwâ'âng parlo èbângon, bhâdhânna, bângonanna parlo bâdâ. Sè nomer 2, èyessè'è kalabân ibâdâ jhughân parlo bâdâ. Karna makè masjiddhâ rajâ, mon tadâ' sè abhâjâng, masjiddhâ ka'dinto ta' afaida ka masyarakat. Sanèka jhughân kaulâ bân ajunan makè ahli ibâdâ, kèng mon masjiddhâ tadâ', maka ta' bisa èghuna'aghi i'tikaf. Karna i'tikaf ka'dinto sè bisa coma è masjid. Pembangunan geddhungnga kodhu bâdâ, geddhungnga la bâdâ, orèngnga ibâdâ padâ bân mangkèn. Wa'-duwâ'ân nèka mon bâdâ sala sèttong orèng Jati Banteng, imma nolongè pembangunan masjid, otabâ bhunten ta' nolongè pembangunan masjid, tapè kaulâ bân ajunan èyessè'è masjid kalabân ibâdâ, maka wa'-duwâ'ân nèka bhâkal salamet, insyaallah. Jati Banteng sè hadir mangkèn termasuk ngessè'è masjid kalabân ibâdâ, karena ajunan mangkèn hadir ka acara masjid, asholawat areng-sareng. Jhâ' kobâtèr, ajunan budiyân bhâkal èghibâ bi' masjid nèka dâ' ka sowarghâna Allah, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Kèng coma jhâ' terro kadhâng aghâbây masjid nèka padâ bân sè aghâbây kathèl, ca'èpon ulama. Sè aghâbâyâ semangat. Dâ' remma rèng ghâbây kathèl, ko' sè ngellassa, ko' nyombhâng bessèna, èghâbây. Dhâddhi kathèl la, adâ' ghellem nompa'. Ayo, sapa ngoddi adâ'-adâ'? Sapa orèng ko' di-budi èko? Adhu, mon sè aghâbây masjid jhâ' dâgghâ kar-katokar lambâ'. Kèng kapan dhâddhi adâ' sakalè? Sobbhuna kasorang. Emba sadhikkèran, "Astaghfirullah, Rabbal baraya." Alè tolèyan tadâ' dâteng embana aserro, "Borala, borala, borala." Dâmma kadhâmè adâ' sakalè. Ètè'-dântè' polana ta' lem dâteng emba akomat, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Adzan dhibi', adhikkèran dhibi', akomat dhibi', ngimami dhibi', sè ama'mum jâng-bâjânganna. Adâ' orèng sakalè. Marè abhâjâng sobbhu emba ngajhi Qur'an, ghu ta' tangèddhâ ngèdhing kol 9. Kol 9 kapan ngèdhing ghu ta' entar ka bun-bârâng masjid ngodi' mik ghu ta' adzan polè. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Abu, rèng Jati Banteng ngejjhit ghu ta' ka masjid kabbhi ghighir. Wah, dâgghâ ramèyan bân mangkèn sè entar ka masjid polana adzan kol 9. Sapa ghilâ, jâ'? Kol 9 adzan ka mik ta' bârâs kakè bâjâ. Emba dâlem masjid nang-tennang sè ajâwâb, "Cong, sè ghilâ jâ' engko' apa kakè, Cong?" "Yâ kakè sè ghilâ. Jâ' la kol 9 adzan ka mik. Mon ta' bârâs polè arapa engko'?" "Ghâllu, Cong. Sè lo' bârâs jâ' kakè, Cong. Engko' adzan Isya kakè lo' entar. Adzan sobbhu ghellâ' kakè lo' abhâjâng. È adzan kol 9 mè' entar kabbhi, Cong." Nèka bocoran ka takmir Masjid Al-Ikhlas. Dhâddhi, mon è kanto sè berjemaah sè motadâ', coba adzanna obâ kol 10. Insyaallah rammè maghi di Bhângkalan nyandhâ èngghi. Kanjeng Nabi sampè' adhâbu sanèka, "La sholata li jaril masjid illa fil masjid." La sholata, tadâ' solat panèka maujud li jaril masjidi, è kaandi' tatangghâna masjid, illa fil masjid, kecuali è masjid. Tadâ' bhâjângnga orèng sè semma' kalabân masjid kecuali ka masjid. Ca'èpon ulama ahli tafsir hadis, èartè'èn ta' samporna, hadirin, bhâjângnga orèng sè semma' bân masjid tapè ta' abhâjâng ka... Jelas? Makana ghulâ bân sampèyan lakar ta' nyombhâng ka pembangunan masjid. Kèng mon èyessè'è kalabân ibâdâ nèko lagghu' ghulâ bân sampèyan paghun èghibâ. Amin. Neng-enneng è bun dimmana, tergantung bhâjângnga ka masjid. Mon saarè samalem entar berjamaah tok, neng è paimaman. Mon entar coma maghrib bân isya, neng è bun tengnga. Mon entar Jum'at sakalèyan, entara Jum'at, dhâr-nyandhâr è bâng-labâng bun tèmor aja. Mon sè ka masjid coma atarawi malolo, sataon sakalèyan, asè nappel ka pang-pang. Mon sè entar ka masjid coma entara bhâjâng tellas, ko' nongko' è cè'-kondhâ ka bâbâ-bâbâ, jo. Masjid mangkat, orèngnga ghâgghâr ka bâbâ, dè. Tapè insyaallah Jati Banteng bhunten napa-napa polè bhâjâng, jhâ' mangkèn rammè, ta' ènggi, Bu? Bulân bâdâ acara. Ada acara lo' nga' nèka. Tapè tinggal ta' napa. Ma la yudraku kullu la yutraku kullu. Mon ghi' ta' bisa ètinggal kabbhi, jhâ' sampè' dina'aghi kabbhi. Artèna, mon ta' bisa lèma bâkto, saten bhuntenna samènggu sakalèyan. Samènggu sakalèyan ta' bisa, pola sabulân sakalèyan. Ghi' ta' bisa, mon tempona bâdâ acara lè kapakompak hadir, ka'dinto merupakan syiar, hadirin. Sèra sè ngèssè'ana, mon sampèyan mangkèn ta' hadir, mellas ta' mellas acarana masjid? Kholil Yasin dâteng, Darul Muttaqin hadir, Habib Yusuf dâ' ka'dinto. Kèng sampèyan tadâ' entar, apidatoa ka apa ghulâ? Apidatoa ka bendera jiyâ. Kan mangkèn nèka kalapa acara sukses rammè ghârâ-ghârâ sampèyan nèka hadir kabbhi. Ghulâ maghi dâteng, mon sampèyan tadâ' entar, ta' kèra apidato, jhâ' ghulâ bârâs, Bu. Maka, dâtengnga sampèyan mangkèn mandhâr dhâddhiyâ nilai ibadah, bân mandhâr dhâddhiyâ jhâlân ajunan èghibâ bi' masjid Allah budiyân ka sowarghâna. Sehingga kaulâ bân ajunan è dhunnya tekka hajhât, è akhèrat bhâkal salamet. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Kèng ta' langkong, hadirin, masjid ka'dinto ta' padâ bân tempat-tempat sè laèn. Masjid ka'dinto tempat istimewa. Mangkana bâdâ pan-saponapan hal sè ca'èpon ulama èpakon jâgâ masjid, èro jhâ' papadâ bân tempat laèn. Sè partama, hadirin, masjid ka'dinto dâlemma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena masjid nèka dâlemma Allah, maka ca'èpon ulama fikih, masjid nèka jihatul am, sifatnya umum. Sèra'a saos ollè aghuna'aghi masjid, sèra'a saos ollè sampèyan ka'dinto ngala' manfaat dâri masjid. Tapè mon sampèyan amanfaataghi masjid, ta' ollè marogi ka masjid. Conto, kaulâ bân ajunan ngangghuy lama'ang masjid, ollè. Kèng kodhu angghuy è masjid. Mon lama'ang èghibâ ka bengkona ta' ollè. Jelas? Ngangghuy emmèka masjid, ollè. Kèng kaulâ bân ajunan mon emmèka pas èghibâ molè, nyamana malèng. Angghuy masjid, bâdâ tatangghâ matè, èsèyarraghi ka masjid. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ollè, sè pentèng angghuy paghun masjid. Kèng mon emmèka èghibâ dâri masjid, nèka ta' ollè. Jelas? Kadhi napa hokomma tèdung è masjid? Ollè, sè pentèng ta' ngotorè masjid, ngakan è masjid, èyatorè, asarèn è masjid, èyatorè. Sè pentèng ta' aghânggu ka orèng ibadah, bân masjid ta' èpakotor bi' sampèyan. Jelas? Orèng binè' sè ta' ollè ka masjid nèka dalam tanda kutip dalam keadaan tidak sholat. Otabâ ca'èpon rèng Madhurâ ta' enning. È kanto bâdâ ta' enning, ghi? Hah? Napa nyamana? È Madhurâ mon ta' enning nèka lo' nèng ongghâ. È kanto mon ta' enning, mon ta' abhâjâng napa istilana kanto? Katamoyan. Sèra sè manamoy? Pon. Perempuan kalau dalam keadaan tidak sholat, meskipun amina min talwitsihi, meskipun sampèyan aman ta' ngotorè masjid, ka masjid nèka, sè partama, ta' ollè neng-enneng è masjid, ta' ollè apoter è masjid. Dhâddhi orèng binè' sè ta' abhâjâng, meskipun sampèyan sudah pakai pengaman, nèka ta' ollè dua perkara, sè ollè coma sèttong. Sè nomer sèttong dâri dua sè ta' ollè nèka al-muktsu, neng-enneng è masjid. Ta' ollè. Dhâddhi mon bâdâ acara, ta' langkong sampèyan, jhâ' neng-enneng è masjid mon dâlem kabâdâ'ân ta' nèng abhâjâng, hadirin. Ta' ollè. Ghi. Meskipun sampèyan sudah pakai pengaman, nèka hokomma haram. Mon neng-enneng hokomma haram. Sè nomer dua, taraddud. Napa taraddud nèka? Maso' dâri labâng tèmor, kalowar ka labâng tèmor. Nèka ta' ollè. Sè ollè sèttong, al-ubur. Lèbât nèka ollè. Maso' dâri labâng tèmor, kalowar ka labâng lao'. Mungkin bâdâ hajhât sampèyan ollè. Mon sampèyan maso' dâri labâng tèmor, abâli ka tèmor, ta' kèng apoter nyamana nèka. Mon sampèyan kèng lèbât, ollè, hadirin. Karena masjid nèka è zaman kona, bânnè coma nga' nèka. Tempat nèka kèng ègaris, èberri' paghâr nèka masjid, kebanyakan yang menjadi masjid itu jalan umum. Akhirnya ca'èpon ulama, lèbât è masjid untuk orèng binè' sè ta' sholat, sè haid nèka ollè, dengan catatan tidak mengotori masjid dan aman, artinya sudah pakai pengaman. Tapè lèbât sè ollè, mon kèng apoter ka dâlem nèka ta' ollè, mon kèng ju'-toju' nèka neng-enneng hokomma jhughân ta' ollè. Jelas? Orèng lakè' kadhi napa? Mon junub padâ ta' ollè. Dhâddhi bânnè coma rèng binè', makè rèng lakè' junub ka masjid nèka ta' ollè. Bân ta' langkong perhatian, aroko' è masjid ka'dinto. Kalau pernyataan Asy-Syaikh Ismail Osman Az-Zain dalam kitabnya, hokomma ka'dinto haram, hadirin. Meskipun sebagian ulama bâdâ adhâbu enten terjadi hukum yang berbeda-beda, bâdâ sè adhâbu makruh, bâdâ sè adhâbu, dhâbuna Syekh Ismail bahwa aroko' è masjid ka'dinto hokomma haram. Apa napa sebab? Karena aroko' ka'dinto bânnè coma urusan masalah bâu sè ta' nyaman, tapè èangghep istihanah nangèna dâ' ka masjid. Maka saè kadhi mangkèn nèka, mon bâdâ acara masjid, maka tempatta masajid sabâ' è tempat laèn, jhâ' sabâ' è masjid, ma'lè ta' aroko'an è masjid. Karena mon aroko'an è masjid, hokomma ka'dinto, jelas, jelas, ghi? Jelas, parlo èpadâpa' karena Makè la ta' kèng acara, sampèyan aroko' è masjid nèka nyèmpang dâri dhâk-ondhâghâ masjid, ka samona roko'a, pajhâu, hadirin. Karena dhâk-ondhâk nèka termasuk harim, harimma masjid. Harimma masjid nèka termasuk hokomma masjid. Dhâddhi kaulâ bân ajunan mon pas sampè' aroko', ka'dinto alako haram ta' èghâressa kaulâ bân sampèyan ta' nèng-onèng. Jelas, jelas, ènggi? Parlo èpadâpa' karena ka'dinto hokom. Masalah kèng èpadâpa' bâdâ ngalako ta' ngalako, ènggi jhâ' la macem manossa, èssèna alam acem-macem. Sè pentèng kaulâ marè madâpa', kèng mandhâr kaulâ bân ajunan padâ'â salamet, kaulâ bân ajunan padâ'â bhâjjhrâ, kaulâ bân ajunan padâ dhâddhi orèng sè èghibâ bi' masjid budiyân dâ' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Mandhâr salametta. Amin. Bân ta' langkong. Mon adarusan è masjid nèka lho, adarusan, bâktona malem akadhiyâ sèng bulân pasa, jhâ' sampè' aganggu dâ' ka orèng asarèn, hadirin. Carana kadhi napa? Mon adarusan jhâ' lem-malem. Dhâddhi bâtessin masjid ka'dinto. Nanti takmir pengurus buat kesepakatan. Darusan di masjid bulan Ramadan atau di bulan-bulan yang lain tidak boleh melebihi jam 12 malam. Dhâddhi mon la pokol 12, tutup darusan nèka. Setuju? Setuju? Masa oca' setuju ta' ngajhi? Jadi, lo kalau setuju, ma' kita adarusan. Sè pentèng setuju ghâllu. Anapa, hadirin? Sanèka, orèng tèdung nèka cem-macem, Bu. Bâdâ orèng tèdung nèka ngèdhing monyè sekker sedhidhi ta' lem ngèdhâ. Bâdâ, kan? Ya, bâdâ orèng tèdung nèka makè la jidhur ètebbhu ta' ngèdhing. Bâdâ, matè ko. Dhâddhi orèng tèdung nèka cem-macem, hadirin. Ada kèng ngèdhing monyè sekker sedhidhi nèka ta' lem ngèdhâ. Sè ta' ollè ka'dinto tasywis, agangguna bânnè ngajhina. Artèna kadhi napa? Mon la pokol 12 malem, mon la pokol 12 malem, èntarèn. Mon ngajhi èterrossaghi, na terrossaghi. Kèng mik attas patè'è. Mik bâbâ. Wahahaha, iko. Ngako panik binè'an dâ. Bâ' kantor kadhâng sanèka. Dua kan bâdâ mik attas kan bâdâ mik bâbâ, ro, Bu. Èngghi, dhâddhi mon mik bâbâ kan ta' èkèdhing kalowar, coma cokop è dâlem ruangan masjid. Sanèka lho. Dhâddhi mon la pokol 12 malem pagghun adarusan èntarè. Mon tempona anganga jhâ' foto. Ajâ sampè' arè kiamat anganga tok jâ. Kagak boleh colong holil lebar lagi. Foto polè, foto polè. La sèkèng dâggi'. Jhâ' nya'-bânnya'. Allahumma sholli ala Muhammad. India, India, adâ' remma masjid kènèng bâlâdhi masjid dâggi', yo. Oh, India. Ini bânnè pangajiân è pasar, pangajiân è masjid. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, mon la darusan nèka la ampon kol 12 malem, hadirin. Mon la kol 12 malem, makè pa' lebur adâ' remma èntarè bi' po-seppona, "Ambu, Ca', ambu, kana'." "Arapa, Ka'?" "Kol 12 malem." "Arapa kol 12?" "Kol 12 jâ, Cong, bâktona jhârum lanjhâng nompa' ka jhârum pandâ'." Lha ma' akopa' tèghu jâ ma' sampèyan mon kol 12. Ghu ta' bâktona jhârum lanjhâng nompa' ka jhârum. Oh, bahaya dinna' rè. Orèng kan dejjhâm. Dhâddhi sè haram, hadirin, bânnè ngajhina, tapè taswisun naim bi dzikrin au qiraatin. Haram aganggu orèng tèdung nèka kalabân dzikir otabâ kalabân maca Al-Qur'an. Karna kol 12 malem nèka ampon bâktona orèng asarèn. Pala sampèyan kasokan ngajhi, ya atorè ngajhi. Kèng coma jhâ' ammikan mon la kol 12 malem. Jelas? Dhâddhi sè èlarang bânnè ngajhina, taswis. Agangguna nèka lho. Ini yang diperhatikan. Makana ghulâ bân ajunan tor kadhâng, ghulâ sering pasa'an nèka lèbât sèttong tempat. Kol 2 malem ghi' adarusan. Ta' napa adarusan nèka ta' kalèro. Kèng mon ngangghuy emmik, orèng nèka dhâggi' ta' lem ngèdhâ. Sementara kol 3 jâgâ'â polè. Bâdâ sè lebbi sara, arundhâ'ân. Bâdâ rundhâ'ân ghi. Rundhâ'ân nèka nyâgâi orèng tako' ta' asaor. Dhâddhi rundhâ'ân nèka pokol 3. Kol 12, sahur, sahur. Oh, ibu, bapak, ibu, bapak. Jhâ' kol 12, ibu bapa', ibu bapa' sè dâ' emma'a. Kol 12 nèka bânnè bâjâna nyâgâi, jhâ' bâdâ'â matèdung bânnè mangèdhing. Karna orèng ghi' ta' ngèdhing. Dhâddhi mon runda'an, runda'an nyamana kan? Napa nyamana? Napa? Patrol. Oh, patrol. Nah? Patrol. Mon dhing polisi ro patroli. Oh, kacèk dhiddhi'. Bhidhâna mon sè patroli èghâji, mon sè patrol èpènthong orèng marèna. Dhâddhi jhâ' sampè' aganggu ka orèng asarèn. Siap kira-kira? Ini tanggung jawab bersama, hadirin, karena masjid ka'dinto min jihatil am. Dhâddhi ma'lè dhâddhi kamaslahatan. Torè jâgâ areng-sareng. Insyaallah mon la èjâgâ areng-sareng, kaulâ bân ajunan budiyân bhâkal bhâjjhrâ areng-sareng, bhâkal salamet areng-sareng, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, pramèla ka'dinto syiar kadhi malem mangkèn mandhâr bisa'a èterrossaghi, istiqomahaghi pada tahun-tahun berikutnya. Amin. Nèka insyaallah sombhângan masyarakat, bhender. Nèka sombhângan masyarakat. Bhunten. Ma' ta' nyambit, na', bânnè sombhângan polana. Nah? Èngghi sombhângan napa bhunten masyarakat? Sombhângan, ghi? Kok ta' sombhângan, nèser, hadirin. Bhunten, mon ghulâ enten ta' ngarep. Èberri', èkala', yâ ta' èberri', èdântè'. Yâ, mon ta'. Bâ' ma' kopa' sampèyan. Bhunten, Ka'. Masjid kan Al-Ikhlas. Kodhu ikhlas. Mon terro ikhlas, yâ berri'. Mon ta' èberri', yâ ta' ikhlas. Sè ngampènthong bân dhibi' kok marèn. Ai kiyu, kiyu, kiyu. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr taon dâteng bisa abâdâ'aghi polè. Amin. Mandhâr taon dâteng bisa hadir ka ka'dinto polè. Amin. Tapè insyaallah bânnè coma mangkèn, Rejjebbhân dhâggi' bâdâ polè ghi. Nuzulul Qur'an bâdâ polè. Artèna hadirin, acara nèka ta' kodhu rajâ nga' nèka. Mon kodhu rajâ nga' nèka hadirin, ghu-lagghu sè abâdâ'aghi acara ka Pandânan tadâ' ambu acarana. Dhâddhi sè èkoca' dhi'-ngodhi'i masjid nèka ta' kodhu rajâ nga' nèka. Bâdâ'aghi è masjid, pala ta' bisa pangajiân, ta' osa ngonjhâng dhi jhâu. Arapa maghi ma' semajâ padâ. Coma jhâ' rèpot mangkèn. La maghi Kholil Yasin jhâu, napa bhidhâna bân sè è kanto? Mon parlo alèma, alèman sè è kanto. Palèng ghulâ karo mennang ghântheng. Ca' kopa' engkabin bi' ko' marèna, kan? Apa ta' èngghi, ta' la padâ sedina. Ta' kèng polana rang-rang katemmo, kan, ghulâ bân sampèyan. Èngghi, kan? Dhâddhi, ta' kodhu madâteng dâri jhâu, makè dhi semmang padâ sè pentèng molang, pèrengngaghi. Jhâ' mangkèn rèpot, polana sè apidato ta' alagu, la pas ta' èkèdingngaghi. Kholil Yasin apidato jhâ' sè èdântè' laguna. Kan? Apa polè sè è bâbâ? Sè è attas, India, India, èko. Jhâ' ngonjhâng ghulâ, ngonjhâng Salman Khan, boy. Aja majâdhi bân bapa' satarètan. Oh, jhâ' bapa' ghulâ nyamana Marikan. Kan satarètan, Shahrukh Khan, Salman Khan, Aamir Khan, iyâ Marikan, iyâ empa'. India keh, India keh. Apa India keh jiyâ? Masjid rè, yu. Masjid. Iki kènèng bârâna lagu masjid. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâr bisa istiqomah. Amin. Mandhâr bisa angodhi'i masjid kalabân bhâjâng berjamaah lèma bâkto. Amin. Ya, semma'-semma', mon sè jhâu kan nèka kan bânnya' sè jhâu nèka. Dâri Muhibbin, Darul Muttaqin kan bânnya' jhâu kan. Semma'-semma' nèka la èdu'aaghina mandhâr istiqomah abhâjâng ka masjid. Amin. Sampèyan sè jhâu makè ta' ka masjid kanto, bisa istiqomah ka masjid panjhennengngan. Amin. Sehingga kaulâ bân ajunan salamet è dhunnya, è akhèrat budiyân bisa èghibâ masjid dâ' ka sowarghâna Allah. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Lanjut shalawat marèna ghi. Nah, boleh ghi ngallèya. Nèka lè konè binè kènè bâgellâ'. Korang. Tolès tang nomer HP mon korang, kosong. Mayu. Iyâ, mayu tolès ghâllu, hubungi dhâggi' marèna. Apana polè mènta lagu India, maghi mènta lagu Jepang, mayu. Marèna asholawat polè, ca' ghânjhâghân, dân kaulâ ghi' pinda'a ka masjid sèttonga ma'lè bâdâ tekka hajat, èngghi, Bu? Dhâddhi èdhâng, makè dâ'-pandâ' kor maso'. Sè èpadâpa' ghulâ makè sakejjhâ' kor maso' ka pèkkèranna sampèyan, insyaallah bâdâ manfaatda. Pon, pembangunan masjid bâdâ bârâmpa? Iyâ, èlang, alhamdulillah. Langsung cengngeng. Dhâddhi, bâghellâ' apa sè èkollè, yu? Pembangunan masjid nèka bâdâ dua, bâdâ pembangunan secara hissan, bâdâ pembangunan secara maknan. Napa hissan? Bâdânna, bangunanna nèka lè sampèyan nyombhâng bhâkal salamet. Sè nomer dua, pembangunan secara maknan. Makè ta' nyombhâng abângon masjid, kor masjid sè bâdâ èkennengngè ibadah, panjhennengngan padâ salamet. Kadhi rabuna mangkèn, kèng ngèssè'è masjid kalabân ibadah, sampèyan adzikir, asholawat areng-sareng è Masjid Al-Ikhlas, panjhennengngan budiyân padâ bhâkal salamet èghibâ masjid dâ' ka sowarghâna Allah, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.